Khnawo 9 August norok jotono saimano International World Indigenous Day hani bosarokni sal a sal taklai edisi hafangni phasingtui Central ni chini Indigenous Day palaijakmani thai Mungia gamio chini edisi hafangni phasingtui taklai songsajagui tongo Khnawo o hayawano norok ungklogo tangjagui tongmani nukhna kotor ke haya o hayawano angnai taklai ni hani basarokni sal eba International World Indigenous Day o pandawo phaimanjak phainai chini hasteni bubagra Maharaja Pradip Vikram Manikko phaimanjak phainai chini edisini Administrative Reform Committee ni adong borom ganang BK Rangkhol phaimanjak phainai Honorable EMPWD tai Education ni borom ganang Chittoranjan Dev Burma phaimanjak phainai Honorable EM Suhel Dev Burma Honorable EM Rajesh Tripura phaimanjak phainai Honorable MDC Ananto Dev Burma tongnai chini chief guest hisabe Honorable CEM Edisini borom ganang Purno Chandra Jamatia abona karibu tongnai chini oro khwai jun ni kaibrui sub journal ni chairman tongnai journal ni chairman tongnai joto chini 69 ta bisini chairman vice chairman tongnai JDU tongnai sub JDU srok abono khoboi chini oro khwai journal ni bisingo khlainai rupini ni rai bobo phaimanjak phainai Rangkhol ni rai phaimanjak phainai Jomatiani Moyal Chaudhary borokbo phaimanjak phainai abono karei tai hodani samung tangi tongnai salkbangma romoi chini te prasarokni kokno sai tongnai borokbo oro phaimanjak phainai abono karei bo exclusive tong chinoro gabangma dofani o amchaini siri city ni masamung chini hojagri masamung tongnai koloi masamung tongnai oro teibo molsom kaipeng masamung Rangkhol masamung ro tongnai abono karei bo Khumulungni Folk Music College ni cultural team bo phainai tai rasap korung chini Takur Jayanto Jamatia Rumi Mura Singh Manik Dev Burma borok chinora phai Indigenous World Indigenous Day o chungbai baksa khorang sahar phainai hike naithathok rally bo haino songsajaknai colorful chini siri city ni kanmung